saib tsam no sawv daws txhua leej txhua tus na. No yog lub tshwj xeeb thiab zoo kawg nkaus kuv coj peb los mus xauj peb ib txoj fim, peb ib txoj fim hauv trường quay phim nyob pem toj siab sawv daws txhua tus na. Coj peb mus ntsia thiab peb mus saib txoj fim no seb nws zoo li cas na sawv daws txhua tus. Muab tus qaib ko lawv mus. Muab tus qaib ko lawv mus, qaib ko quaj dhau a. Tsis txawj saib ne, saib ne. Tus no es tseem thiab tus no zoo nkauj tshaj. Tsis tau muaj tus hlub, tseem nrhiav tus hlub. Leej twg pab nyiam txog peb tus muam no tes nej ho hais tawm tuaj thiab na. Tus no es no zoo nkauj tshaj, dawb mos mos ntxim hlub xwb. Peb no txiv tsawb seb, lawv ntxuam txiv tsawb no. Ua tau lub siav them. Tij laug Yaj Hawj no thiab, coob tshaj. Koj pom ntawm ib sab ko tuaj mus deb zog los koj kiav ve ces hum mas yog koj kiav ve ces pom saum kuv txij li txiv cim lub duav ho pom hwm txij ntawm hauv duav mus rab ntaj ho mus saud xwb. Ho khuv xim ces tsis pom ntsej muag ces mus mus los los twb tau. Zoo nkauj dhau os. Peb tus no zoo nkauj tshaj. Zoo nkauj haiv huv tiag tiag, dawb paug tiag tiag li os. Ob tug no, peb ob tug phauj nyuam qhuav yuav txiv tsaib ub na, nrauj txiv rov qab los. Nrauj txiv rov qab los. Ob tug me nyuam thiab.